Hello, dam kik tak maw, kei Thang Hau hi ing ei, Easy Noah Zolai le Manglai channel le page panin hong muak kik ing. Tuni hih video ah i sin ding hi a leh countable noun le uncountable noun cihte ahi hi. Countable noun, countable noun cih pen count, kisim, able, thei, countable, a kisim thei, noun cihna ahi hi. Uncountable noun, a kisim thei lo noun te cihna ahi hi. Countable noun pen count noun zong kici ziau thei a, uncountable noun pen non-count zong kici ziau thei hi. Tua hi a, countable noun le uncountable noun te bang hiam ci-in i pai ma-in noun cih pen a thei nai lote adingin tomno sung genna kong nei nuam hi. Noun cih ciang bang hiam? Noun cih pen min nei khempeuh noun kici. Tua min neite sungah ganhing, van, mihing, nuntakna nei, nuntakna nei lo khempeuh pha hi. Noun tawh kisai a thuk zaw a na theih nop a leh hih ka video te en thei hi teh. Ok, tua leh countable noun pai ni maw? Countable noun cih ciangin ah a sim awl, a kisim thei ziaute countable noun kici hi. Countable noun te ah a tamzaw i gen nop ciangin s ahih kei a leh es kigawm beh thei hi. Gentehna, countable noun ahi an elephant, sai khat. Sai khat, saite ci-a gen nuam leng s kitheh thei ziau hi. Elephants. Tua khit ciangin ah a grater. Hai khawng i at ciangin ah, hai khawng i at zan nop ciangin ah i zatte pen Mangpau in ah grater kici hi. Tua hi a, a grater khat, grater te ci-a i gen nop a leh graters, s kitheh thei ziau hi. Tua khit ciangin ah naupang khat, a child. Naupangte ci-a gen nuam leng children. Khit ciangin ah countable noun tawh kisai a theih huai thu khat in ah count noun pen article ahi a, an, the tawh kizang khawm thei hi. Tua example kammalte kong lak mah bangin an elephant, a grater, a child, a mango kidan a article a, an, the tawh kizang khawm thei hi. Ok, tu-in ah countable noun tawh kisai laigual pawlkhat en ni maw? Tua hi a, laigual teng ahi a leh number 1, I have a lot of friends or friends. John has many book or books. There are three dog or dogs in the park. He has a girlfriend or girlfriends. A phi, a man ngaihsun pak in maw? Ok, tua hi a, a phi ta ni maw? Ok, a phi man ahi a leh I have a lot of friends. A lot of tampi nungah noun plural in zui ding. A lot of friends. Number 2na ah, John has many books. Many a tam i nungah plural noun a tam in zui ding. Many books. Tua khit ciang, there are three dogs in the park. Three, thum, thum, khat sang tam zaw ciangah dogs, three dogs. Tua khit ciang, he has a girlfriend. He has a girlfriend. A cih pen khat bek ahih ciangah girlfriend zang ding, a girlfriends zang lo ding. Tu-in ah countable noun khit ciangin ah uncountable noun tawh kisai sin ni maw? Uncountable noun cih ciangin ah i sim tangtang loh, a kisim thei lo nate uncountable noun ahih kei leh non-count kici hi. Khatvei hong en kik ding hi leng, i sim tangtang loh, a kisim thei lo nate pen uncountable noun ahih kei leh non-count kici hi. Non-count i nuai-ah gen ding hi leng, collective noun le abstract noun a tamzaw pen uncountable noun in kisim hi. Collective noun le abstract noun tawh kisai hilhcianna na neih nop a leh hih video te en thei hi teh. Ok, tua hi a, example words te en ding hi leng collective noun pan a money. Money cih pen sum, sum pen kisim thei lo. Na sim taktak nop a leh dollar, ringgit, kyats, rupee cihte pen kisim thei. Dollar pek khat, dollar 100. $1, $100. Music, music zong uncountable noun, music cih bang om lo. A tua hang music i nuai ah ding hi leng guitar, a guitar, two guitars, ci-in kisim thei. Tua khit ciangah clothing. Clothing, puan, puan khempeuh a gen nopna clothing ahih ciangah uncountable noun a pha, a tua hang na sim nop tektek a leh one T-shirt, two T-shirts ci-a bel kisim thei. Abstract noun, abstract noun tawh kisai example words te en ding hi leng, happiness, nuamna, lungdamna, lungdamna khat, nuamna khat ci-in kisim thei lo, a happiness ci-a kigen lo. Tua khit ciangin ah vocabulary. Vocabulary pen tamzaw ah uncountable noun a kiciamteh. Vocabularies cih bang om lo. A tua hangin ah Zokam vocabulary and Kawl kammal, Burmese vocabulary ci-a a kibang lo kammalte i compare nop a, i genkhop nop ciang bel vocabularies kizang thei. I know vocabularies. Zokam vocabulary and Burmese vocabulary ci-a kigen thei hi. Ahi hangin ah vocabularies pen tua zahpi in kizang khol lo hi. Vocabulary kizang zaw hi. Tua khit ciangin ah hate, huatna. Huatna khat, huatna nih ci-in kisim thei lo hi. Tua ahih manin hate zong uncountable noun ahi hi. Tua khit ciangin ah sang subjects te zong pen uncountable noun in kiciamteh hi. Gentehna, Myanmar, Myanmar bata cih pen kisim thei loin kiciamteh hi. Myanmar ci-a, Myanmars ci-a kisim lo hi. Tua khit ciangin ah English, Manglai subject. Manglai subject zong pen Englishes ci-in kisim lo hi. English ci-in kigen ziau hi. Tua khit ciangin ah a tui, a tang, a tak, a zangte zong pen noun count in kiciamteh hi. Gentehna, sugar, a tang. Sugar, a sugar ci-in kigen lo hi. Some sugar maw, a spoon of sugar maw ci-in kigen zaw hi. Tua khit ciangin ah water. Water cih pen tui, tui pen kisim thei lo. A tua hang a cup of water, a bottle of water ci-in kigen thei hi. Coffee. Coffee zong pen kisim thei lo hi. A coffee ci-in tam kigen khol lo hi. Hair. A hair na cih leh samzang khat hi a, ahi hangin ah hair pen uncountable noun in kiciamteh hi. Sand, sehnel. Sehnel zong pen uncountable noun in kiciamteh hi. Rice, antang. Antang zong pen uncountable noun in kiciamteh hi. Tua hi-in ah coffee le water tawh kisai genna ong nei kik hi leng, hih lai gualte en pak ni maw. I drink coffee every morning. I will have a coffee with milk. Okay. Lai gual pat masak ah, I drink coffee every morning. Hih mun ah coffee a cih ciangin ah coffee general, yibuya in a gen nopna ahi hi. Tua hangin ah I will have a coffee with milk ci-in a gen ciangin ah, coffee tattat, Sunday bang hi leh Sunday coffee bek, a dang coffee a gen hi lo in ah Sunday coffee bek a gen nopna ahi hi. Tua khit ciangin ah water is essential for life. Could I get a water from Town Salad? Okay. Hih lai gual nih en ding hi leng, water, a pat masak a tui pen general a gen nopna hi, tui khempeuh a gen nopna ahi hi. Tua hangin ah could I get a water from Town Salad a cih ciangin ah Town Salad tui, tui bung sung pan a tui ngiat, tua ka dawn thei dia ci-in a gen nopna ahi hi. Tua hi-in ah a coffee, a water cihte pen specific, thu khat kician takin a gen nop ciangin kizang hi. Tua khit ciangin ah food, nek theih pawlkhat zong noun count in kiciamteh hi. Ganhingte pen a kisim thei hang, ganhing sate pen kisim thei lo hi. Gentehna in ah meat, sa, soup, a tui, mehtui, flower, pak hi lo maw, flower a vui. Hih flower pen zong kisim thei lo hi. Bread, pangmoh zong kisim thei lo hi. I sin uh leh a slice of bread maw, a loaf of bread maw ci-in kisim zaw ding hi. Beef, bawngsa. Bawng khat a cow, bawng nih two cows. Ahi hangin ah a sa cianga kisim thei lo hi. Beef bek kici ziau hi. Okay. Tua hi-in ah, example sentences te en ding hi leng, number khatna, can you give me a slice of bread? Pangmoh chet khat nong pia thei dia? Number nihna, I will buy a jar of honey. Ken khuaizu thawl khat lei ning. Can I fix you a cup of tea? Niangtui kong bawl dia? Okay. Hih lai gual thum teng pen en leng bread bek cia kigen ziau lo a, honey cia zong kigen ziau lo hi. A slice of bread, a jar of honey, a cup of tea ci-in amau i a phazah tawh kigen tangtang hi. Tua hi-in ah uncountable noun te i gen ciangin ah a phazah tawh gen tangtang kul hi. Tua hi-in ah uncountable noun tawh kisai tel dingin ong um ing, countable noun tawh zong kisai tel dingin ong um ing. Next video ah kimu kik ni maw. Bye bye.